Ҫӗрпӳ районӗнче паян Уй-хир кунӗ ял хуҫалӑх куравӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Ӑна ҫулсеренех ял хуҫалӑхӑн наукӑпа тӗпчев институчӗн ҫӗрӗсем ҫинче йӗркелеҫҫӗ. Ҫӗр ӗҫченӗсене пӗр-пӗрин паха опычӗпе паллашма, ҫыхӑнусем йӗркелеме, ҫӗнӗ технологисене алла илме май паракан лапам ку. Унта 15 регионтан 50 ытла предприяти, организаци хутшӑнчӗ. Уй-хир уявӗ аталанмалли ҫул-йӗре палӑртать. Малашлӑха палӑртмасан пысӑк тупӑш илеймӗн. Ҫавӑнпа та ҫитес ҫул мӗн акса хӑварассине халех палӑртмалла. Шӑпах кунта вӑрлӑх, тыр-пул ҫитӗнтерекенсем те, тӗрлӗ культурӑпа тимлекенсем, чир-чӗртен хӳтӗлемелли хатӗрсемпе минерал удобренийӗсем кӑларакансем те хӑйсен продукцийӗпе паллаштарма пултарчӗҫ. Хуҫалӑх ертӳҫисем май килнӗ таран техникӑна ҫӗнетме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫимӗҫ тухӑҫне пысӑклатас тесен вӑрлӑх пахалӑхӗ ҫеҫ ҫителӗксӗр. Ӑна пуҫтарса тирпейлеме паха йышши техника кирлӗ. Ҫӗре кӑпкалатакан, тыр-пул акакан, пахча ҫимӗҫе пуҫтарса илекен техника хатӗрӗсем паян пӗтӗмпех пӗр вырӑнта. Кашниех вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашма пултарчӗ. 100 ытла трактор-машина пулчӗ куравра. Кунта килсе ҫитнӗ паян 20, 15 регионтан ҫак техникӑсене илсе килнӗ. Унсӑр пуҫне пурӗ пӗрле ҫак выставкӑна хутшӑнакансене шута илсен 20 ытла регионтан килсе ҫитнӗ тӗрлӗ хӑнасем. И унсӑр пуҫне те паян ҫак уй-хир кунӗнче соглашенисем ал пусрӑмӑр. ОЗК те пирӗн те Объединенный зерновой компанипе пирӗн тырӑ туса илнипе кӑна мар, ӑна хаклӑрах сутма вӗренмелле. Пирӗн патшалӑх предприяти пур ҫак ОЗК ятли, вӗсем пире тӗрӗс сутма, хаклӑрах хакпа сутма пирӗн предприятисене пулӑшӗҫ. Ҫӗрпӳ районӗнчен республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Ритков.